borok naidi chini young generation rok শুধু tamhinai education tabok chini youth je chalarok chini busa chalarok borno bisi lama rok koito karon education rok agomon gya bisi ke buri rok to tai kisa ago karon tangai parents ni control dai sa buri rok to but parents rok buri busa rok ta control to no abo chala busa rok no actually hamya mani ya but haipano time hine bano 50% tabok chini chala busa rok lama korojak ke like rom disu chini om tai entertainment simia like sports rok phano tabok thungma jaga rok phano jeng involve bungui tokha aro phano jeng concentrate khai to ha ke chawo ke education logule ke jeng thung rok nango srungna rok nango oba he entertainment rok nango ta aboni bagai na ang chini youth young generation ro sanamu jongo jate om tai entertainment jaga phaifano enjoy khaina phaifano parents rok ni permission nai phaithung eka tai jongu sukang khnai tongo je chini golden chomoni o 11 ta 12 ta oba hai midnight oba hai jora rok chini buri busa rok thangai nai boi bai thangai nai mukoi ka bujak mane dolok bai thangai nai ke aba hai rok ase parents rok kaisa daito sarak ma jaya parents rok ti mane nowadays tabung dino mane sal rok hamia bisi tamni hiba jeng belai no giri goro chini nijine hawo tongto tipano jeng giri goro khayo mane সময় no buji jora no buji jaga no buji jeng oba heke kam ke mane roko khama tongnai time hinai bono samlo ke sak na kisa control khama tongnai puno jaga jeng khana mu jong phan thainya naina mu jong phano naya aba heke jeng ma tongnai so parents ri bo belai ke responsibility tongo ani bo busarok tongo ka joto parents no ba koina mu jong jate busarok no freedom ready but jora mote jate nogo phainani mote entertainment sab khaya tong sab naya tong ba khaya da eke abono sana mu jongo kisa control ke ton ke chawo gari besar time to time thangdi but time to time nang nogo back khai phaidi obai kaisa busar no nijini daito na winai oba hai kaham message roinai kaham kok sawinai busar no kisa control khaiman ka chawo ang nijibo guardian aba hisaba ang chini je guardian buma bukharno oba hai ke ang sana mu jongo